przyzna każdy pies. Pieskie życie jest. Jak tam dyl? Takie tam dylu, dylu na badylu. Przyzna każdy pies. Przyzna każdy pies. Pieskie życie jest. Co za pieskie życie, psia kość? Co za świat, psia kość? Mamy tego dość. Gdzie nie spojrzysz, wszędzie dyl. To tyle tamtwo. Psia kość. Och, już dość. A ja powiem tyle, że dyle są pierwsza klasa. Przyzna każdy pies. Tak, słodziutka, nie słyszałaś, że prawdziwi artyści tworzą w cierpieniu? Pieskie życie jest. Jesteśmy królami, Del, jesteśmy królami. Pieskie życie jest. Zaczyna się. Kundle i reszta. Ostrożny jak tygrys. Kiki, ratunku! Chwileczkę, tropię bażanta. A mnie tropi dzik! Litości! Kiki! Kiki! I co dalej? Co dalej? Musiałem wybierać przyjaciel albo ta kura. Kiki! Nie ruszać się stąd, zaraz wracam. Ale ten Kiki ma gadane, kurczę. No, czasem lubię, jak opowiada. Nie zważając na niebezpieczeństwo, pognałem na ratunek przyjacielowi. Panie Kiki, niech pan przestanie wciskać te głodne kawałki. Nas pan nie nabierze, co nie? Cisza, wy szczeniaki. Nie do was mówiłem. Panowie wybaczą, ale my tu gadu gadu, a czas ucieka. Panowie, ten Kiki to prawdziwy pies. Jestem już w domu. Gdzie jesteś, moja ty słodka turkaweczko? Czego tak wrzeszczysz? Mam może przyprowadzić komitet powitalny albo wystawić ci pomnik? Gołąbeczko, nie złość się tak. Ja się mam nie złościć, a jaśnie pan pies będzie sobie wracał z polowania, kiedy mu na to przyjdzie ochota, tak? Ależ mordeczko, chyba bym oszalał bez tych moich polowań. Przecież jestem psem myśliwskim. Mam to we krwi. A mnie krew zalewa, jak słyszę takie głupoty. A na dodatek wracasz z pustymi łapami. Na zdechłego lisa w końcu nie poluję dla zysku, tylko dla przyjemności. Jaścia! A to co? Wygląda na sierść, bo to jest sierść. Kochanie, na twojej poduszce jest czyjaś sierść. Czyjaś sierść? Co ty wygadujesz? To pewnie tylko pióra. A ja mówię, że to sierść. Jako pies myśliwski znam się na tym. Odpowiadaj zaraz, czyja to sierść, bo na pewno wygląda nie moja. Wygląda na to, że nasz przyjaciel toczy jakąś batalię. Racja, grzmi jakby strzelał z gwintówki do całego stada dzików. Jedna suczka czasem starcza za dwa stada. Aś ty się wściekł? Parę w mózgu, bo ty mi robisz awanturę, to coś nie, takiego. Co za maniery, jak można się zachowywać jak jakieś zwykłe psy z ulicy? Według mnie zachowują się zupełnie jak pani szczeniaki. Czekaj, no zdrajczyni. Mamusia miała rację, jak mówiła, żebym się nie zadawał z farbowanymi kurnicami. Od kiedy państwo Kiki się wprowadzili, nikt nas nie krytykuje. Aha, jeszcze trochę i zrobię się zazdrosny. Skoro nie chcesz mówić, porównam tę sierść z sierścią wszystkich psów w kamienicy, w dzielnicy, w całym mieście. W końcu dowiem się, czyje to kudły. Nie. Nigdy się nie dowiesz. To się jeszcze zobaczy, jak go dorwę, wyskubię mu resztki futra. Jestem psem myśliwskim, wytropię go i nie daruję.
żebym tak tutaj padł! A wy tu czego? Pewnie znowu nas szpiegujecie! Ale skąd, mój drogi? Przechodziliśmy tylko tędy i... Przechodziliście! Tak, tylko przechodziliśmy tędy. A może to któryś z was tuż pod moim nosem zabawia się z Drajsa jeden, korzystając niecnie z mojej nieobecności w domu z moją ukochaną? Zazdrość chyba miesza panu zmysły. Mój Brutus jest za stary, żeby się tarzać na poduszkach z byle jaką suczką. Za stary? Hola, hola, sama dobrze wiesz, że suczki oglądają się za mną na ulicy i to wcale nie byle jakie. A co pan mi powie? A? Drogi sąsiedzie, chyba pan przesadza. Nie widzi pan, że to kaleka? Co pan sobie myśli? Bardzo przepraszam. Może i kaleka, ale nie do końca. Widzi pani te kółka? Nie jednej już zawróciłem w głowie. A więc to on, ten tłuścioch. Nasz pan Bubu? Ależ pan chyba raczy żartować. Żeby zaraz wymyślać od tłuściochów, przynajmniej jest mi cieplej. Sam już nie wiem, kto to może być. Ale się dowiem. I co pan na to, panie Kiki? Stare przysłowie znowu się sprawdziło. Kto chodzi na polowanie, traci posłanie. Niech pan zacznie szukać wśród tych, co mają wredną naturę. Ależ droga panno Grosik, czyżby insynuowała pani, że ten łotr to jeden z dyli? Już ja tego łotra zetrę na drobne wióry. Ten Kiki kompletnie nie ma poczucia humoru. Ha! Zdradziliście się! Od razu widać, że któryś z was ma coś na sumieniu. Czekaj ty, hieno! Czekaj ty, szakalu! Któryś z was korzysta z tego, że mnie nie ma w domu, żeby okraść mnie z wygodnej poduszki i miłości mojej suczki! Ukradłeś co kiedy temu wariatowi? Zwariowałeś czy co? Wyobrażasz mnie sobie z tą rudą? Z nią nie, ale z poduszką jak najbardziej. Zrobię z tych dyli parówki z rusztu. Przepuszczę łobuzów przez maszynkę do mięsa. Nareszcie dostaną za swoje, prawda, panno Grosik? Nie odzywam się do pana. Te pańskie kółka może i zawróciły w głowie jakiejś suczce, ale ja sobie panem zawracać głowy nie będę. Zrobię z dyli nóżki w galarecie. Usmażę dyle bez tłuszczu. Ej, spokojnie! Nie mamy nic wspólnego z twoją suką, a zresztą ona jest paskudna! Mam niejasne przeczucie, że jednak odrobinę przegiąłeś. Pobierze nic za obory, jaka suche drenie! Nie uda mu się. Obawiam się, że się mylisz. Zaraz was dopadnę! Czekajcie, dranie! Dopadnę was! Ja wam! Też mi wielki myśliwy! Skacze jak stara żaba i myśli, że któregoś z nas złapie! On mnie capnął! Ratuj, dyl! Teraz to ratuj! Złap się niemocno! Czym mam się złapać? Pysk mam zajęty, a ogonem nie mogę! Dziękuję zwłaszcza za dobrą radę. Nie dam się wywieźć w pole. Zaczekam, aż poczujecie głód. Wtedy sami stamtąd zejdziecie. I nie liczcie na to, że zasnę. Jestem psem myśliwskim. Nawykłym do długiego czatowania na zwierzynę. Złapię za... Kiki! Szukaj zwierza! Czyś ty zdurniał? Mogliśmy skończyć jako parówki z rusztu. To było silniejsze ode mnie. O rany! I znowu na ulicy. Daj spokój, tu nam nic nie grozi. Dobrze ci mówić. A gdzie będziemy spać? U starego dedy, jak zwykle. Przyznaj się, to jeden z dyli, tak? Odezwij się. No mów, słyszysz? Ja czekam. No który to? Jelonku, ty mój, od tygodnia przecież powtarzam ci, że jesteś na złym tropie. Nie nazywaj mnie jelonkiem, ty niegodziwa. Och, moja droga, ranisz moje zbolałe psie serce. A propos
poran, mój jelonku. Powinieneś się chyba przygotować. Pora ruszać na polowanie. Na polowanie? Chyba masz mnie za większego durnia niż jestem. Doskonale wiem, że tylko czekasz, żeby spotkać się z Dylem. Nie idę na żadne polowanie i koniec! Pies, co nie chodzi na polowanie, traci swoje posłanie. Musisz wiedzieć, mój kochany, że to oznacza koniec domowych obiadków, mięciutkich poduszek i drapania za uchem. Ciekawe, czego znowu od nas chce. Też sobie znalazł porę na dyskusję. Już do nas idzie. A, dziękuję, że przyszliście. Wiedziałem, że mogę na was liczyć. W końcu jesteśmy sąsiadami. Trzeba by tego przypilnować moją żonę. Ja muszę iść na polowanie. Możesz nic nie mówić. Wszystko jasne. Cześć. No co się dzieje? Zaspałeś dzisiaj czy co? Wszyscy już czekają. No dobrze, muszę iść. A jeśli chodzi o Dylę, to miejcie, przyjaciele, na nich oko, dobrze? Niech się nie kręcą koło mojej żony. Dobra, pan Bubu pierwszy staje na straży. To szanowna pani, dokąd się to pani wybiera? Rozumie pani, mąż prosił, żeby... Rozumiem, panie Bubu, nie mam żadnych tajemnic. Jak każdy normalny pies idę zrobić poranny siusiu. Pójdzie pan sprawdzić, czy mówię prawdę? Tego nie, proszę iść, wierzę pani na słowo. Ej, Dyl, to żona pana Kiki. I co ona robi poza domem o tej porze? A bo ja wiem, może idzie do tego gacha. Idziemy za nią. Jak się dowiemy, kto to, może ten świrnięty Kiki da nam wreszcie spokój. I będziemy mogli wrócić do domu. Wyrywa końską sierść z materaca. Jesteś inteligent, rozumiesz coś z tego? Nie trzeba było tu przychodzić, koniec ze mną. Tak, nigdy nie strzelali najlepiej, ale dzisiaj to przesada. Ach nie, ja nie o tym, ale o mojej żonie. Może jest teraz z jednym z tych dyli. O rety, co ja zrobię? Niech to, ta suka całkiem przewróciła ci w głowie. Dłużej już nie mogę. Wracam, moja miła! Ej, wariacie, leżeć, bo oberwiesz. Jesteś pewien, że ten czubek jest na polowaniu? Sam widziałeś, jak rano wychodził. Chodź, trzeba to rozgryźć. Dobra, wchodzimy. Tylko dyskretnie. O rany! Hałhałscy nad rami! Moje ulubione! Panie Brutus! Panie Brutus! Dyle weszły do pani Kiki. Opamiętaj się choć raz. Miało być dyskretnie. Jest tu kto? Ruszaj się szybciej. Wydawało mi się, że ktoś tu jest. Na pewno? Weszli tam obydwaj? Czy to znaczy, że mi pan nie wierzy? Panowie, powierzono nam ważną misję. Musimy wejść do środka i sprawdzić, co się tam dzieje.
Pani Brutusowo! Pani Brutusowo! Bo miłość to cygańskie szczenie, nie wie co to jest cygańska twarz. Pod sierścią cicho sobie drzemie i nagle rzuca cię na dno. Wszyscy trzej, nie pani, weszli do tej bezwstydnicy we trzech. Jeśli to prawda, to nie zazdroszczę biednemu panu Kiki takiej żony. Ratuj się, kto może. Ależ tu nikogo nie ma, chyba się pani przywidziało. Rety, to lawenda. Nie znoszę tego zapachu. Zaraz, zaraz kichnę. Niech się pan powstrzyma, Bubu, chociaż raz. Ona jest sama. Pani ma coraz większą zaćmę. Tym razem się nie przesłyszałam. Tu musi ktoś być. A jednak nikogo tu nie ma. O, Rety, mało nie zapomniałam. Muszę się przygotować na powrót męża. Gołąbeczko moja, mój skowroneczku, chcę cię jeszcze raz ujrzeć. Przed śmiercią. Och, mój kochany Kiki, postrzelili cię. Jeszcze gorzej, oni mnie zabili. Oj, sierść. Znowu to samo, a ja tu umieram. Och, mój drogi, to nie to, co myślisz. Zaraz cię wytłumaczę. Mogłem się spodziewać, jest tu jeszcze, czuję go. Czuję go wyraźnie. Tracisz tylko czas. Poza nami nie ma tu nikogo. Och, mój ty poczciwy jelonku, zawsze kochałam tylko ciebie. A jeśli chodzi o sierść, mogę ci wszystko wytłumaczyć. A to co? To jest prezent od mamusi. Prezencik od mamusi, tak? Wiedziałem, że ma zły gust, ale tym razem przeszła samą siebie. Prezent od mamusi. O, Rety, ale skąd oni się tutaj wzięli? Ciekawe, czy prezent od mamusi oprze się karmie z cynadrami. No dobra. Dyl, twoje łakomstwo nas zgubi. Wie pan, pozory czasem mylą. W tym wypadku mylą nie tylko pozory. Zdrajczyni, podła oszustko. Jednego, może bym ci wybaczył. Ale dwóch, nigdy. Mój jelonku, zaczekaj, zaraz ci wszystko wytłumaczę. Później. A teraz wyrównamy rachunki. Zmiażdżę wam potylicę. Motylicę? Potylice, ciemniaku, to część czaszki. Tylko nie pamiątki z podróży poślubnej. Już ja wam pokażę, ja wam pokażę. Turze, turze. Możecie się bawić w kotka i myszkę i tak was dopadnie. Nie. Oni też? Jesteś gorsza niż psia Krecja Bordzia. Mój ty cukiereczku, nic nie rozumiem. Drogi Kiki, to jakiś fatalny zbieg okoliczności. My... Jakby mogliście. A ja was uważałem za przyjaciół. Miałem do was zaufanie. Ja też miałam do niego zaufanie. Ale to koniec, wracaj sobie do mamusi. Kochanie. I pan też, pułkowniku? Pułkowniek zdrajców, generał lubieżników, marszałek bezwstydników. Tak? Już psy ci nie wystarczają? Demoralizujesz też suczki? To nie jest już dom? To jakiś dom skazek, zakazana psielonka. Nie mam pojęcia, co robią te wszystkie psy w naszym mieszkaniu. Przysięgam ci, kochanie, na ogon mojej mamusi, że nigdy nie było w moim życiu innego. A
co tu robi ta sierść? Gadaj, czyja to sierść? No czyja? Dyl, powiedz mu. To wcale nie jest psia sierść, tylko końska. Końska? Czyli, że tamten łotr jest koniem? Ta sierść pochodzi z materaca. A? Co? Zdradziła mnie z koniem na materacu? Trzymajcie mnie, bo ją pogryzę! Trzymajcie go, bo naprawdę mnie pogryzie! Głuchość czy co? Chodzi o materac, który leżał na podwórku. Zdradziła mnie z koniem na materacu i to na podwórku? Zrobię z tego konia tatara! Ej, wiesz co, Kiki? Jak na psa myśliwskiego w ogóle nie masz nosa. Nie rozumiesz, że ona chciała wzbudzić w tobie zazdrość? Zazdrość? We mnie? No pewnie. Kiedy pan Kiki idzie na polowanie, pani Kiki strasznie się nudzi, dlatego wymyśliła, że weźmie troszkę końskiej sierści ze starego materaca, co leży od dawna na podwórku, i położy ją na poduszce swojego męża, który zazdrosny jak tygrys pomyśli, że to jest sierść jego rywala. Tak, my też widziałyśmy, jak położyła psią sierść, nie, końską sierść, o tam na poduszce. Na własne oczy. Mówią prawdę? Moja gołąbeczko, kiełbasko kochana, chciałaś, żeby twój mały jelonek był o ciebie zazdrosny? O, mój skarbeńku słodki jak miodowe ciasteczka, obiecuję ci, że już nigdy nie zostawię cię samej. Zostanę w domciu ze swoim najsłodszym cukiereczkiem. Ach, jaki ja byłem głupi. Mój ty placuszku ze śmietaną. Prawdziwy osioł ze mnie. To ja byłam głupia, bo z myśliwskiego psa chciałam zrobić psa kanapowego. Nie mogę cię zatrzymywać. Idź na polowanie. Takiego cię kocham. Moje słonko. O, moja turka beczko. Ty się z kremem. No dobrze, my tu gadu, a kto przygotuje obiad dla szczeniąt? O tak, a ja mam ważną wizytę u weterynarza. Widziałeś ich? Nie, a ty? Nie. Zwykle wystarczy chwila, żeby znaleźć kaczkę z ołowiem w skrzydle. Mnie bardziej smakował bażant. Nie powiedziałeś im, że mają odnieść ptaka? Oj, Kiki, zupełnie nie rozumiem, co cię napadło, żeby ich tu zabrać. Ja tam cię cieszę. Wolę mieć ich na oku, przynajmniej wiem, że nie są z nią. Dalej jesteś zazdrosny? Zazdrosny? Ja nie. Ostrożny. Ostrożny jak tygrys. Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Kanału Plus Start International Polska. Reżyseria Joanna Wizmur. Dialogi polskie Barbara Robaczewska. Tekst piosenki Marek Robaczewski. Dźwięki montaż Hanna Makowska. Kierownictwo muzyczne Marek Klimczuk. Kierownik produkcji Elżbieta Araszkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Dyl pierwszy Piotr Polk, Dyl drugi Janusz Zadura, pani Kiki Krystyna Kozanecka, pan Kiki Ryszard Nawrocki, Bubu Adam Bauman, pułkownik Paweł Szczesny, Brutusowa Barbara Szyszko, Grosik Anna Apostolakis, Brutus Tomasz Marzecki. Śpiewali Jan Janga Tomaszewski, Piotr Gogol, Sławomir Robakiewicz. Thank you.